Ma perché non me l'hai detto tu di non poterne più? Dentro a quel mezzo sorriso un po' spento ho scoperto i difetti che hai. Tą piosenką 20 lat temu podbił sopocką publiczność. Ventian ni fa e cantato questa canzone qui a Opera Leśna Sopot. Po 20 latach przyjechał sprawdzić, czy dach w Operze Leśnej trzyma się jeszcze tak dobrze jak on. Non sei cambiato molto, nie zmieniłeś się. Capelli un po più lunghi, włosy trochę tylko dłuższe, trochę brzuszka. Proszę Państwa, chcę powiedzieć, że jedna z piosenek Drupiego, Serenoe, okazała się być piosenką, którą Państwo
widzowie programu Pierwszego Telewizji Polskiej wybrali jako najpopularniejszą i najbardziej lubianą piosenkę spośród tych, które przypominamy dzisiejszego wieczoru. Grazie. Dziękujemy bardzo. Grazie. W drugiej przerwie koncertu w studiu w Warszawie nastąpi losowanie nagrody dla zwycięzcy, ale oczywiście teraz dla nas wszystkich Drupi i questa bellissima canzone Serenoe. Yeah.
Grazie, grazie. Bello, dobrze, dobrze. Ok. Difficile parlare con voi, non parlate la mia lingua, la capite? Un poco. Rimani.
Una canzone che qualcuno di voi si ricorda, spero, tanti anni fa, qua sotto. Non dai modo di trovarti mai sincera, magari ne hai voglia, dici no. Quanti bagni mozzafiato insieme poi di sera, vicina, vicina a me, tremi un po', non cercare di negare che stasera, magari se insisto io, ti avrò. Così piccola e fragile mi sembri tu, e sto sbagliando di più. Così piccola accanto a me, sottovoce tu mi esponi i tuoi problemi, poi ridi e ti neghi a me, mentre io ho bisogno delle fresche mani tue, lo vedi, figurati se ci stai con me. Così piccola e fragile mi sembri tu, e sto sbagliando di più. Così piccola accanto a me, fragile, fragile sei tu. L'apparenza gioca con se ci stai tu con me, non sei cosa che può diventare mia. Yeah.
Dziękuję bardzo. Grazie. Grazie. Grazie, grazie. Nella prossima canzone avrò bisogno del vostro aiuto. Si capisce un tubo. Capite? Vai. Abbracciati sul plec, somebody you. Oggi divido con te quello che ho. Un misto di donne e bambini, somebody you. Giochiamo a fare mattina finché si può. E le tue scarpe, buttale via. Io la mia noia, la butto via. Scriva. Un italiano vero è un italiano con chitarra a mano, pravdivi Włoch ma chitarre. Allora cantiamo. Oh, vorrei, ci vuole una sedia qua. Opla. Senti, grazie. Sì, sono qua. Jestem tutaj. Come si dice in cecoslovacco? Grażyna. Grażyna. Guarda, è facile. Grażyna. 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 Allora, io vorrei... vorrei però fare una canzone in un modo diverso. Chciałbym zaśpiewać tę samą piosenkę, Somebody You, ale w inny sposób. Con una nuova orchestra. Una nuova orchestra. Na nową instrumentalizację. Allora tu dovresti aiutarmi, tu il pubblico. Io. Sì. Tu devi fare il basso. Ja mam... Tum, tu, tum, tum. Che bella bocca. A co ten wspaniały chór e questo bellissimo coro? Aspetta, aspetta, no? Okay. Tu devi fare il basso tutta la canzone. Ah, ok, tutto il tempo. Tu, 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 no, tu, tu. Vai bene, fai prova, tu. Il basso. Tum, tu, tu, tum. Tutta la canzone, eh? Due ore. Pum, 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 la ritmica. Pum, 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 pum,
coro. Coro. Hey. Vieni qua. Grazie Drucki. Grazie, grazie. Grazie Gian Piero. Grazie. Grazie a te. Il basso. Fammi un corare con te. Boom. Znany jako Drupi. Tak, tak, proszę Państwa. Takie są właśnie włoskie piosenki. Tacy są właśnie Włosi. Nawet z kobiety mogą basy zrobić. Szanowni Państwo, przed nami występ zespołu, który gościł w Polsce w końcu lat 70. Mattia Bazar. Właśnie, ten zespół, który powstał, aż trudno uwierzyć, 25 lat temu, ale od roku 75 nieprzerwanie piosenki tego zespołu znajdują się na włoskiej estradzie, śpiewane są. Co więcej, Mattia Bazar 8-krotnie zapraszany był na festiwal piosenki do San Remo. Zwyciężali tam, otrzymywali także bardzo prestiżowe nagrody włoskiej krytyki muzycznej. I chociaż skład tego zespołu zmieniał się przez te 25 lat, to jednak brzmienie pozostało podobne do tego, jakie pamiętamy z wielkiego ich pierwszego przeboju Solo Tu. I właśnie tą piosenką rozpoczną dzisiejsze spotkanie z Państwem. Mattia Bazar. Thank you.
Dzisiaj wokalistką tego zespołu jest znana włoska piosenkarka Silvia Mezzanotte. A dodam jeszcze, że na tegorocznym festiwalu piosenki w Sanremo Mattia Bazar zaprezentowała piosenkę, która kandydowała, by być tą właśnie, która zwycięży. Niewielką ilością głosów przegrali, ale była to bardzo piękna piosenka zatytułowana Brivido Caldo, a więc gorący dreszcz. Również tę piosenkę, której Państwo jeszcze nie znają, ale którą naprawdę warto posłuchać i warto poznać, posłuchamy podczas ich dzisiejszego recitalu. A więc z nadzieją, że są już gotowi, raz jeszcze zapraszam Mattia Bazar. Per me che non ha senso senza te, solo tu.
Anche noi stiamo bene, buonasera a tutti. Słyszycie i Mattia Bazar, to przeboje z wcześniejszego okresu tego zespołu, ale teraz właśnie będzie ta piosenka, o której wspominałam wcześniej, która odniosła sukces na tegorocznym festiwalu piosenki w San Remo.
Brivido Caldo, a więc gorący dreszcz. I ta piosenka ukaże się niebawem na płycie Mattia Bazar, a płyta niebawem ukaże się w Polsce. Ale teraz Silvia Mezzanotte i Brivido Caldo. Sai, ti penso tanto.
prigione tu, prigioniera io, romantica città, pura vecchia realtà, non ti accorgi di me, e non sai che pena mi fa. Yeah.
Vogliamo ringraziarvi davvero di cuore per le emozioni che state dando voi a noi. Grazie, grazie Sopot, grazie Polonia, grazie. Quante volte ti ho cercato
Dedicato a te, dedicato a voi. Brava, brava. Grazie. Incuvie, ciao! Grazie. Ciao Silvia, ciao Mattia Bazar. Proszę Państwa, Mattia Bazar zamyka drugą część naszego włoskiego koncertu. Zapraszamy ponownie za 15 minut, wtedy będą z nami i Santo California. Do zobaczenia za 15 minut.